Amere ke dumedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste le nna ke nyaka fatane ho mo Africa FM lena ke lana le tlang ho wena ho renya bohlano ha fitile ka metsotso e 30 ho isa ho renya botshelela ha fitile ka metsotso e 30 manta ha ho fihlela la bohlano bekeng lana lena ke lo fa mofetolelo wa ditaba tsa moraorao tsa hola le haufi mmoho le mokgosi ha o le teng re utlwa mofetolelo wa ditaba tse ntjha ka bafuputsi le beng ba tsona ka nako enngwe taba re tshetsetha e le nngwe hore e be e fela bafuputsi ke ba lehakola ditaba le hlophiseditswe kgaso ke lehakola ditaba o le behelwa moyeng ke mokgolwane Ramainwane le Tshitanyane Teanye mohlomphisi e moholo yana ke modula qhoa ebile ke setsebi sa bophatlalatsi ba ditaba tsa dipolotiki tsa Lesotho. Ntate Pompi o ka kena ntate re ke re utlwa hore na re tswela pele wa Ntate Pompi andate go yalo go ya hantle haholo go ya wang ke motho wa gona mo utlwile gona kgwehla maobane moyeng mona ntate a tshodo mo utlwa ge o na sa batle le o tsheya fela banna le mo imetsa bono andate bjale phusela tsong mona motho a kula o a phomola andate ditaba tsa gona dipedi ntate re tla mathela ka mane ka komising e ntse tswela pele ya batshwaruwa ba ileng ba gakgathwa ke makonstabole le ho baleha mookamedi wa tjhankane e kgolo ya masegu mookamedi wa setsi sena sa tlhabola ditjhankana o re tse ding tsa diofisiri tsa hae ke manomoro ebile ke dimpimpi tse ileng tsa nyenyeletsa batshwaruwa ka letsholo la ho ya phuphuletsa diphapusi tsa bona le ho bona gore na ba baleha jwang re tla utlwa taba eno ntate jwale re boetse re na le taba ya lelapa la Mmolotsi le phelang phuthiatsana ha tlebere ntate moholo o seboko mono ka bana ba mo phedisang ha bohloko jwale re tla bua le ntate moholo e le molli re bue le ho luang le yena re bue le ile ngale ka kena dipakeng re be re o fihla ho morena e le hore re fihle botebong ba taba ena e re batle re ba potlakela ntate o se ke wa ema hole haholo le nna e tla ha o phama tla khutla o sona le katse ya thaba yana sa kgathetse ko phela ke a leboha ntate ngwana lona ke eno batla ho ipolaya mono kgathetse ko phela potsanyana ya makopela o teng mona o re Kgotso Gillian Thugube le ba bang ba bangata ke a bona thata Machedi ka kwano ka ho mo Africa Radio Television mamedi ntate moholo molefi Mmolotsi o lla ka ngwana hae mono ya mo phedisang ha bohloko hobane a se a sena matla jwale re tla qala pele re bua ntate moholo ha re tla ho yena re tle re theoele ho ye wallang ka yena ke tshotleho Mmolotsi ha bona ntate moholo o re rangwane la mohala ona wa ka bjalo o etsa wang hae ka ha ke batla ntate moholo tje ha o fumane ntate moholo Teboho
Molefi ntatemoholo Molefi se ke wa ya hole haholo ntate ke nna ntseng a le ka ho tla ho wena mono ke o letsetsa ke le phutsalatsong mo ke o letsetsa ke le phutsalatsong mona ntate mme a sa fumane re tla ya ho mora ntate Sotlao ntate re a utlwana o bua Salman sa Afrika mona ntatemoholo Molefi Molotsi wa mo tseba o mo tseba jwang o tlo etsang ho rona moo jwale ntate a kwa go tla bohashana fela bonyana re tsebena re tlo bua ka ntatemoholo go rema difate tsa hae mono le majarete ya hae gobana a sa sena matla ntate Sotlao fela ka go moyeng tjena ko sigasige moya jwale ebe molato ga o etseletse monna moholo ntate Sotlao kwena ke gena a ka o tena o etseletsa molato anna ga o utlwane ga o utlwane le yena mmamedi ntate Sotlego ga ke tsebe bjale na ebe bothata ba hae ke bofeng re ne re ga re fa bohashana fela pele re tla kopana le yena hosane re tsebe go utlwa ditaba tsena hantle omedi re go utlwa le metsotso e 16 pele hora botshelela kwana mohaleng ke na le ntate Hlomohang ntate Hlomelang Molotsi ntate Hlomelang ga o amogela putsalatsong ya Maafrika ntate e ka ba ditaba tsa ntatemoholo Molefi le morae wa hae Sotlego o di tseba wang ba phela ha mmoho ba qabangwa ke eng e kalekale yana mora o batlang ntatemoholo o batlang yana ntate di reng ditumellano tseo tsa lelapa mona ha bo nne da ba sa go tsata ha ta te o le kana gong re bua ka motho a dilemo di kae mo re bua ka motho a dilemo di kae ntatemoholo ka mbona le 90 mamma o sana le mashome a robong a nang le metso jwale o hlokometse lelapa labo le la baholwane ba hae
ke labo anda se morayena wa hae ha mmona o re rangwane o rawa e le go le yena o na le habo ya la ha jwale bothata bo hlago kae haeba e mong le mong o na le habo ki o kireng khawane mba atala le demoholo rangwane wa hao wena ke mang ke na le tshotlego ya de sotle o na le tshotlego go wena ke rangwane e so ka ona ya rawa o tella ntatemoholo Molefi wa ka udi anda e bakwa ke eng taba ena ko bane ntate Molefi a ne a sa phedisane hantle le ntate wa tshotlego ke ka bua itaba go tswa gale da da sotle ntse ba phela hantle ntate modi bidala ba tlhokala le dingakeng tsa iswa ke ena ntate modi ee e ntate ka le pula hae le se ntate modi ntse a le tela ka le phela hae jwale go sala mme wa hae a o setse mme wa hae le wa tshotlego ke ndo ke na hantle taba tsa ka lapeng ka moo ka moo a bonetse modidi le modidi ka tlalela a usiwa hae ka monana mme wa tshotlego wa ke a usiwa hae ee ntate ntho engwe le ngwa lelapa a ntse e tswa jalo ka go fela lapeng leno ga ntse e tsa lotsa ga ntse e tsa aba ona tate ne ntse ka bua tshebo le fatshe ba e phutha ba itsana mona bo tshotlego go ba ile lapa le le ka le hole la bo tshotlego ditho wa ee ntate jwale ke o rata yo itse ba ja ke teno haholo holo o bane a di dina ya le mo ja ke tenya bo tshotlego yo a butla tshotlego kena e mo ya fala pale le la ntate Molefi anda ntate Molefi ha na bana ba bashanyana le ba banana ona le bona jwale bona ba tla ja lefa kae ke re mo wa le temodi ee o holo ke ntate wa ke na ka tshotlego jwale moholwane wa tshotlego ke yena ya tlo ja lefa la moo mulwana tshotlego ya ja la pale la mo o bane di go mola ba di tsa tsa patalwang ba holane ba holane ba le temodi ee ndo mo le mo ntse di teng tse di mo tsualo jwale bana ba ba tsa ba ga ba le temo go tla itsile yeo ye tlo ba yena mojalefa o re ha a kgaleme borosoroso boo ke a sa le yo sa ka tsile jwale mojalefa a se tlo ba mang le kwa le ka di pantiri tsa hore mo ya fa la teng mo na ha bone temodi tsa go e le nna ya ile wana wa molwana wa hae go wena le tshotlego wa mogolo ke mang a mo ke tshotlego jwale ga o bone ka ke yona o jwale o bone ka o etsang o batla go ikgapela namba ba ta hapa fela o rimbo le chatela mono lelapa le reng ga le kene dipakeng ke eng lona wena ke a utlwa e ka nna ba go hloleile o bane o monyane lelapa lona le reng lelapa le ba bo tshotlego bano ke bo tshotlego mai ke tsa thagollo bone ka e tla ba e feng ditabeng tse ntate thagollo a tswa na ke le mo lo mbe go tla bona go tla tla go a lo ba mafa kgotla a hlalongela o ile ke utlwa ka ke mametse kgang ya ditaba tsena ka fela ke bojalefa anda ga ntse bojalefa mo ke hona e hlenyeleng taba anda jwale wena go no re ntatemoholo a ye makgotleng a lo etsa wili o na le bana ntatemoholo Molefi o na sa ka ba le hahae ntle le habo moo ha a ka ba le hahae ntle le habo moo ha a na hahae e sala dula habo
hae seng habo anda a ke re lefa la hae le tla jwa ke bagadi ba hae lona wa anda jale bothata e lantle bo hokae moo monate hae bana de molefi o na le bana ba hae o na le masimo a hae ho tella ho kale ho bakwa keng ha ko mametsa a go utlwe ka go o le hodisitse ha bohloko le bana ba baholwane ba hae tela a sa bo go ba ntse sa go di o ba di tsang le go jale bothata keng hantle mo ko ha o buisana le bona ba re bothata ko re eo ga ngwana wa o bothata bo hokae ha ba di ba di le lapa anda de mo la ke mona la ke ngwana ta ja le phati mo thaitse ba hana ba ga ntse ka ba etsala leno ba boela ga ngwana na phela ye mo yo ya ga sa di tiko ta da ya go bua ja so ba iko mai bua ga ja go finya nyana ba be ile a ga dua mo ba mo sa le nyalo ba lo dula mo bana mo tsohle ana ba ga ja nyalo la hai ai mo na bo mo no bana ba ta fita mo ditso ha ta mo le ditso hai e ma ta mo ditso a sa le to ba wana be ile mo wana mo ga dia hai mo la tendeno le ena o ta ga o lo nge o ta ga o ta se le ta ba mo no o na u ta to dula mo na a se le ba le re ha sa se le ba sa le ni di tue taba tse di le tsaka tsa fihla moreneng o di sebeditse wang mogene mmono ha ntse ba ta tse nda hlolwa ba kana ba se di tsa mo be a ita ri le kae o tla mona ke ka na ba ta ka a ngwana bona ile ngwana o te muri wana ja ya ka ja ka tsa mo nde o te kwa ti jwale a ga go tla mo o tlo itse da gona ha ba ja ka te mo ja ka te mo gona o le me ta le mambono bana la ka ta o da se toilet a se ile ntlwana ha re sebedisa le ntlwana a se ntlwana ana mo la gona o le ya mo se se yo no itse a etse walo sebaka se se re buang ka sona ke sa boholo bo bokae se botleng bo bokae se ka etsang hore ho be le dikgang tse ka lekane e ka nna ba makogota a marao anda go lokile ntate a ko re ke go utlwa gore na ebe mogana Tlebegena o reng ha a tshwaela ditabeng tsena mamedi ke ntate Hlomelang Mmolotsi eno ke karolo ya lelapa go tsekwa mafa jwale molli le ho hleng ho luang ka yena ha re ba fumane o utlwile hore mohala wa hae o no hlile o sa fumanehe mona ke batla tlang ka dipapatso tsa ka jwale ha ke batle mogana a tla tshware nako e telele ke batla go kena ka nomoro ya 59897 nke kutlwa fela ba motho a tsebang gore na ditaba tsena tsa mafa go latela molao wa Sesotho ditlwaelo tsa Basotho molao wa Senyesemane na di tsamaya go kena mono fela nke kutlwa maikutlo a hao tabeng tsena ha eba o ka rata ho kena dumela ke na le mang ho kae ntate mang ho kae se ba bole mang na le Putswa ke a leboga na le Putswa na le Putswa o re na le moholo a badime kaofela banna
le baradi ba hae ba le ba madi le bona ba ske ba tshwasa na ye tsamaya jalo kgotso ke na le mang o kae mang kwala sealo moya go tseba o bua anda o le fa le a sebeletswa ke a leboga lethula ke a leboga lethula la bodiako ke nka o qetela ke tseba ya go renya botshelela ke ge ke bona a tšhale seo ya mamedi e ge ke tswele mona e se hlile ja dipapatsong tsa ka re tla hlalla go wena ka nkano gora ya botshelela se ke ya go morena na ba David le mafula mangako Tate mogolo molefi ka tsena o bontsha mametsa sala moya o a fumaneha o go tlo ga ha wena o ka fumana tšhelete e jwalo ka ho letša o etsa WhatsApp kapa ho etsa please call ho o re ntse ke mametsa re tata ga mangwana a ntshwara ke fumane okay ai go tle go molei thank you ke a leboga ditshebeletso tsena di fumaneha dipetlele tsohle tsa mmuso naha ka bophara le dibakeng tse ding tse hlwailweng molaetsa o le ho tlisetswa ke lekala la bophelo ka tshehetso ya USA bophelo bo tatile le di-transaction tsa hao di tlameha ho potlaka jwalo fela Andade, ska ba bantšhi tšhentšhena ya shota kapa ga o tse go balala brother bola mazaza sestere tšhelete ena ga e šote ebile bona ko file ngata tsisa okay moratu try o ntse o phusha hasele ya gago ka cash empa o ka etsa tsohle ka eco cash wa patala di-bills school fees wa reka airtime wa romela kapa amoela tšhelete go tswa ka ntle le ka gare ho naga mo le standard lesotho bank jwalo jwalo all from the palm of your hand. It's not just easy, it's the future of hassle-free transactions. Hopola he skipper cash, rely on eco cash, nolofatsa bophelo ba hao. Letsetsa star 199 hash kapa romela whatsapp ho 66 100 100 bakeng sa ditlhakisetso. O ka ba downloada eco cash app hona jwale. Econnect, inspired to change your world. Mama Funeral Services e hloka ka pele barekisi ba lefuwang ka commission ba nang le ditsebo le boiphihlelo dithekisong bakopi ba maseo ba ka romella di-CV dikopi tsa mangolo a thuto le ditokomane tsa boitsebiso IDs ho recruitment@mamofuneral.co.ls ha e le bakopi ba haufi le dibaka tsa Nasareta beha ka lesemongong ba ka nehelana ka ditokomane tse boletsweng ditsing tse haufi le bona. Dikopo tsa mosebetsi di tla kwalwa ka hora ya pele la bohlano la 17 ya hodimo. Bakeng sa dintlha ka botlalo bakopi ba ka letsetsa 6225 Omedi ke fumana tlaleho mona hore ntate moholo molefi o ntse a mametse jwale nna ke mo letsetsa fono ya hae ha e fumanehe ke le ka kgatla la ho qetela ntate moholo e seng jwalo taba tsena tsa hao ehlile ntate ke tla di bua le ba bang e seng wena hobane ha ke tsebe na ebe hobaneng e sa kene empa he ke utlwa e ka ha ke thoba lo ithatwetse re kutlwana be re tla mo fumana mamedi ntate molefi yo le tsatsang fela ntate ha e hlaha mono o tsebe gore ke nna motho ya mmatlang ke enwa mamedi ne se re mo feta ntate moholo ke kopa o kwala sealomoya ntate re tsebe go bua kamano ya hao le tshotleho ke e feng o lla ka hore o wa o rohaka o rama difata tsa hao ebile o le majarete ya hao
o ka manfaatse o itlhedisetsa tsona molemo wa hae le lapa la hae. A ko re fe dintho tsa hlileng a o etsang tsona tseo o reng o phedisa bohloko, so buile ka o rema difate le eng hape? Na ke re ke emisa dipalo ma ke re ke emisa terata ke fata terata. O fihla a dikgomo tsa mmae ke tsang a tshwanetse ke tseba ke tswela dipalo tse di ka dikgomo. O di a fela hohle marata. Ntho eo Tsotle wa hlileng a etse ka nno yena ke eng na le moholo? Tsotle o ile tsa ga ba ya re ya marene re ya mapoliseng. Ke fumana mapolisa a santsa a tshotsa kgolo. Jale ntena ya mmakatsa gona hobaneng ha Tsotleo ha re mapolisa mo kgalmele le marena. Ke fumana a santsa a tshotsa kgolo. Ya da ha ya ntse ke mo mamela o ga tsaile ga mo ya ka o fitela ntena e tsa marena. A e tsa mapoliseng. O Tsotle ho le fumana kahlolo e reng eng a le fihla mapoliseng le moreneng? Le fumana kahlolo e reng eng a le fihla mapoliseng le moreneng? Kahlolo eo le e fumanang ke e reng eng? Mapolesa le magana re Tsotleo o na le tokelo mobung weno. Wena o hanana le taba eo? Ntho e hlileng e tsa kwa mona ke mobu. Ha o bua le yena jwalo ka mora hao, na o a o mamela? O qadile neng ho tella morae wa hao? Le lelapa le sito hore le ka e rarolla qhaqhaqhang e? Ha e le mo o re ho bonahala marena le mapolesa a e ba ka lehlakoreng la hae, na o ile wa kwa leka ho fetela pejana e leng makgotleng? O yena hohle ha fihla fela o a reka. Mmaeketsang yena ke mang? Ke hobaneng ha ba tseka mo heno ntate o ntse o phela? Oh, le setse le lebaka e heno? Bojalefa ba lapa leo bo fuwe mang? O hlomelang ke ena a lokelang o tla fumana bojalefa ba mono. Ho na le ditokomane tse pakang hore na bojalefa ba sebaka seo bo lokela ho tsamaya jwang?
ya ba ke ya tshwanang ka dikarabelo mo ne tsena moikarabelli bakeng seno se le hlomelang ya ntate go latela taelo ya lekgotla ya ntate e ne e le lekgotla le feng ile go tla ga mala e ne e le lekgotla la Hammansha ya ntate jwale kahlolo e ha le fihla ka yona moreneng le mapoleseng ha ba ntse ba kena dipakeng ba e tlola hodimo ai tla di mo ntate le sebeletswa ke sepolesa se feng ka pla itwana maserwe ka ntle o topo ya ntate mookamedi wa maserwe ka ntle ya sepolesa se o kile wa ka leka go kopana le yena ya ka kopana le yena o na le polisa yo ile ke bona go le batla go ngota a go le mo ga tsamano ke ke tsamaya ke ba ka mo ka me di ba le go ile a thwe ke mmemang ee jwale ya ba o e sebetsa wa le batla go ngota a ka pela mookamedi jale mookamedi ke bona o sa santshikeledi na ke se ke tile ke thoketsa ke se ke sa bua a ke ke a bua sepolesa le mpolela go lesano a thola ntela ganong a ka go thusa go utlwisa fela gona heno lebaka e na le moholo ke tsoka ga ba tlhanyana le tadi ya ba molesi ya ba molaodi ya ba tsinane ka batlhano ne le bahlano jwale bohlanong bo ba lona mojalefa e ne e le mang e ne e le Napo o itse ke Napo kapa Nako e leng tata Hlomelang ke yena mojalefa wa ka se jwale ha Nako a hlokaetse mojalefa e se ba mora wa hae o tshwala lona ba bang kaofela le se le phela mono tlasa tlhokomelo ya Hlomelang jwale gore mo kganye ba ngwana teng ke efeng ha eba wena o e hlalosa ka bobebe bo tje mo ga ke intentsa go go tshoteo mokgwa wa tella go go wa ntela wa go kompio mara batho mo go bankagane o tsana le ya mogela wa mona lebitso la mogano eo ke mang lebitso la mogano eo yo re le yana wa go gakgatha ke mang le tshepo te be ba ha sa le opiso fa le ba kana le tshisa ka odimo e ga motse ona wa mona kaofela bona ha ba o sebeletse ya ntatwa lelapeng le leno ntle le tshotlego na ho na le monya o lwantshang ka sebaka seo seno batho ba ke ba tsantshang ke ka tshotego le maike ka le bana ba maike tsa ba wala go tsena ni ka o fere bana ba se ha ba le mamo e le bana ba tsheletseng baradi ba hao bona ba kena kwa ditabeng tse o baradi bona ba ituletse mahabona ga ona moshanyana ho hang a ena de mlefi re ke re utlwa rena ebe ha re bua le morana Tlebere o tla di beawang le hore na be re ka fumana boeletsi ba mofuta ofe go tswa go babamedi ba phutsalatso ena Ameri ke ditaba tsa ntatemoholo Molefi tseno di jwalo ka ha o di utlwile he Ameri e Motlama Africa FM ka mohaleng se ke ntse ke ena le morana Tlebere morana wa ka ra amohela phutsalatso ya mo Afrika morana ntate ditaba ke tsena mona tsa lelapa la Mmolotsi leo le busang mona ke ditaba tsa o di tsebang a o ke o re fendate ditaba ka bokgutshwanyane bo di tsebang fela hore na mona ntatemoholo Molefi a llang ka mora wa hae tshotlego ha o di rarolla o fumane eng ditaba tse tlileng ka pele nna
ne le tseo a reng ba ga ba nna maiketsang ba lema ka mono ka habo jwale ke o monamole gobane jwale ba mo lwantsha jwale ke re atšhe tate Molefi a ke utlwe na ga batho ba sa o lwantshe ba lema ke bolela jwang na bana ba lema ka tumellano ya hae go a saka gore e ne se ka tumellano ya hae fela ga ke re moo ke habo ga se ga hae e wena ntwetse mogana wa ke habo moo ke manyana le boikarabello ba sebaka seo o ka tseba bona e randa te Molefi ke yena a ka fanang ka thagollo ya gore ebe bana ba baena ba bagolwane ba gae ba ntse ba sa leme monono ba sena tokelo o lemogana ditaba tse tsa lelapa la Molotsi o di tseba jwang motho yo itlhenye le mobusuwa wa hao ya phelang lelapeng leo ke mang lelapa lenono baena ba hae ba neng ba setse mono ka go fela ga ba sa phela jale le se le setse le le jalo empa go a bonagala gore ditaba tsa teng ga ditaba tsa hlophuwa gore na ke mang ya tsa na o ile wa ka wa bitsa lelapa gore le o fe go ihlenyeleng taba e lo go rarolla dikgang tsena ke tla di rarolla ga di tlisitswe ntate go tse ke di rarolle empa di rarollwa ka gore lona lelapa ena jalo ka ntshosalla ya lelapa o tlameha e o kopanya lelapa leo go a dumellwana gore na e hlileng e leng yena ke mang e se jwale a mathele mareneng gore a lo a ba lefa labo o re ntatemoholo ha lla Ntaretlebege ka mora wa hae a se ke a mathela moreneng ga ke tšhuwa o a ko e be gape re utlwe hantle ke re ga a tla alla ka mora gae o tlile a lla ka baraba ditlolo tsa moena hae tse lemang ena ya mora hae e ntšha jwang a ke re tshotlego ke mora hae ga ba tshotlego ga mmona gore ga ngwana go jalo o qala go lla ka tshotlego ena ya e tshotlego go utlwangang jwetsa yona o ga thilego ya hae ke kala o e utlwa gona a tshotlego a njwetsa tsatsing le ntatemoholo na ile a o jwetsa goreng o njwetsitse ka bašanyana ba lemang bašanyana bao ga ba kenyeletse tshotlego gara bona o tseba tshotlego a phedisana wang le Ntate Molefi ga ba duleng ka le nngwe jwale ke ka ge ga ba phedisane ke ka bua ka phedisano ya bona gobane ga ba duleng o tseba dikamano tsa bona di le jwang dikamano o ke wa di tseba jwalo ka ke tshwa ke re batho ba sa duleng ka e le nngwe o ke wa go tseba dikamano tsa bona tshotlego o dula kae Ntate Molefi o dula kae Tshotlego o dula ka habo Ntate Molefi o dula gae mo mo nang le bothata teng ke ha mang ke habo Ntate Molefi ga se ga bo tshotlego ga se a bo Tshotlego e le go tshotlego yena ga ana seabo mono ho hang wa dumela go tshotlego yena ga ana seabo mono bane mono ke gabo Ntate Molefi ga se gabo o tlhowalo mono ke habo Ntate Molefi ga se a bo Tshotlego le bašanyana bane ba ne ntse ba lema mono le bona ga bana seabo gobane ga se gabo bona mono ga se a bo bašanyana ba na le gabo bona jalo ka Ntate Molefi le yena a na le ga gae a mona ke bua ka habo bona e seng ga motho habo motho ke habo Ntate Molefi jalo gobaneng o sa moragollela go bašanyana bao ba neng ba lema habo moo ka ntle go tumello ya hae
ono ke dumela hore le bano ka ha bane ke habo batswadi ba bona ba ntse ba na le seabe jwalo ka ha ona jwale kgaitsedi ya hae e le mono le yona ntse a e tshepisa hore e seke ya ba mono no ditaba tseo o sita o di rarolla mogana wa ka ke ile ka bolela hoseng hore ditaba tseo ke ile tsa fihla ka pele ho nna a kopa kgwadi a ya ho morena ya ka hodimo ho nna jwale ha se a kopile kgwadi a le moreneng ya ka hodimo o bolela hore nna se di fitile ha di tloha morena ya ka hodimo ho nna di ya pele ha di morago fela na o bile le thasella o nna o ntse o di sala morao ditaba tse ditaba ha ke di sale morao ha ke mokoloti ntate ke morena ditaba di a itlisa le nna ke di sebetse ge le buile haholo mogana ha e ntate di sala morao ke mokolotsi na re Pompi ko tleleleng a umono go utlwana ebe ha sala morao tsa ka mane ka commissioneng o fumanang mogena go di sala morao ke gona taba tsena a go utlwana komisi ya mathaba ya re tshwaretseng re hatela pele o sa ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba re Pompi e ka tse thaba nna ditaba di sala morao ke wa kolotsi mona o setse di fe morao mtaung ntate manaka hore batho ke manomogo a o ke o re fe ntate gore na e tsamaile wang komisi ka jeno kayeno ntate manaka o ntsa paka ntate a fana ka tlakola ha motho a di tsala hore le batho ba ile ba thoba ka mo ba tshiletseng ka shankaneng ka phaputsing ya ba shomo ba wa metse mera go ntate go tuka mo o kwale tso ba le tshona ka ofela empa o ile a tswa bana ba tshiletseng ba mpa bona ile ba tshwa taba ya o ile a tswa ba nyanda ba ile a tswa ka mo ntate e tsale wa ke le banaka e di fine di bakeng da di tse kgolo tsa shankane a o go go tswa ka mo no ba tswa ha ba bone le ba go dira go lwa ana wa tsamaya ha ena ka ta o tsa mono e ke ta o tsamaya ya ba a umane no ba ma e mele o dire nngwe mono ya sa ka nga e tsaka na go eno ba no re o nana na be ke tse di sale ka tsinga mono ke ona o dire no ye mo tsa ore una le mo ga wa bukule da mo di wetsi ti mme na di ka mane ka so di dina o pola ore una le tsepe ka mo yo ba tse tsara tse ditsa ya ba o ba na ba nga he ba na ke na ba ga tsamaya o ba re le o tsane o ba bukule mme ha ga fela ga jeno mo re ona gona o ba le tsankane mo eta ba o nupi o rula na go ya fela ha se ga le shano la di opsilite ka go mo tse ile nta pa sa ko ba na ta yo ba no ga sa ba le o hanga mo nta ba ba leile ka ho tswa le magulelong ba ba leile ka ho tswa le go kae ba dile le bona mo tsankane go mona o be mo ka pa mo ya nda de mona mo ke ke khoni ba se ja ti te ni o dira la punyende no mo no ba tsola ka nkane wele o re ba ke tsara o tinte tha go tsao ke e mun tha go so ba kwane ni go ya ma utlwela o ke ra tshele hona ro tsile ni mo shanu mo no e ile nya bila mela etsa e ile nya o tshwa ba no ha ba tla tsela ba le ile wa we mo re o no go ba tla ka ba ka go tsa ni ona go bupuleta nne ga nda bupile o ya tla thutse a tla tlatse ke ba ntse ba le kwetliso ka mane ka sekolo sa bona sa makosta bo no e bona le ka ntate ha o lo hlahlojwa go bona gore na sebaka se segolo ga kae mo motho a ka fellang yo a bana ka magane tsa motho a mantsi ba ne ke le yana wa segami ya ganang bana o yela batlang bogui anda le la ka go re ena a le ka shankaneng ka mo o tla ile a tiba dintho tsa mo
Uno ta miputa ko pa ene ni bana ka mono ba 28 26 ka 4 go ta ba bana ka mo o na ndo bingi ngwana tsanka ni mo a o bingi ngwana o fitie monna ya phulene tsa baba an ka mo ga o le ba o ya maotwana le bana ya ta bana ka mo ba ka bana ka mo ya ba lwana fa o na dia mo go fieno ka mo mme lona o bile ntse ba so ba o to ka mo mme se ne ntse ka ngai to hang na ina ko ba tse so fela ba tle ka mo amba sa ba sa go to ba o ka mo na ba to na ba o tseng na maobane o na ile alla ka mongwe batlatsi ba hae diofisiri mo ha re bua ka bohlanka ha re sa bua ka batlatsi ba hae mona re bua ka sa mo ka ndi ke jangana ndatwa o ndate o ntse a dutse setulong le gona jale o tla tswela pele o sa le ka pa o qetile komisi e ka tswela pele to sa no bane e mo hloka ntsha sa mola do tsitse nne ndi pakong ela tsongwa bano ba ile ba le hanta do wa ngele go mi tla fumana ona ke manga ile na go tsenya sedunya ha ba le mali mo binge magale mo hona le mo ba ba ile ga ba le ai na go fumana kwana la ha ina di khutana a ne mo tlhoko a ila a ipata ka silini ya ba wa ka mo na ro ko sa mo ga mo ba go ipatse khone magosta ola na tsebeletse ka go ha me mothothoko wa ba ba ina fumana ngeke tsika mo ge mo ngine nga mo kana ya pago ha ye mo are o tata ga topo ba tla sa ipatela marena a se ka mo bona e ba mo ba ya pago fita anya tabi a tla ga ditangana ke ba ta mo lo mo ba ta fara wona wa tla ka ona ko ale mo tsoko mo no ona tsana nda ga ga ba wa tla ke na ka ba ka tsinga bona sa ga ga ba ha da ba se o dinye nngwe ya ba o ka medika mo na o so fihle o yelo a shweleng yona o tlo ba ga gona ena a tsile nna o tle ke bo mang ke o ma ile mba ke ba la tia go tsile ile tsa fitla mo go mo le mo go ke tla shweleng ha kana ha go file mtaung bana ade pombi o fumana o kae o tla mo te bona ba go ba tla ne le mani le go na mo ga ke tsela nne ga o letho pedi tlhano six-four itena mara ka to go mo go ya mo ba ya le ya le o ade pombi e ka he wanna hana tsatsi le go a fanwa bohle ba nang le diaparo ba tlisa ka mono ba fane ke a leboga na le pompi